kita mau beribadah. Sebelumnya kita mau bernyanyi pra ibadah. Kita mau merasakan di hari Pentakosta hari ini bagaimana Roh Kudus hadir di dalam hati kita, di dalam ruangan ini, memenuhi hati kita sehingga banyak sukacita. Meskipun di rumah tadi entah apa yang terjadi gitu ya, entah terlambat masak, ya kan, belum sarapan dan lain-lain, tapi hari ini kita mau satukan hati, kita mau memuji nama Tuhan. Kita nyanyikan Anggur Baru. Boleh berdiri kita semuanya? Kita berdiri, lagu kita Anggur Baru, Roh Kudus tercurah di tempat ini. Boleh sambil bertepuk tangan. Roh Kudus. Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapan-Nya yang ajaib memulihkan umat-Nya. Roh Kudus, Roh Kudus tercurah bagi gereja-Nya, membangkitkan umat pilihan-Nya. Sekali lagi, Roh Kudus. Kita nyanyikan sekali lagi. Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapan-Nya yang ajaib memulihkan umat-Nya. Roh Kudus tercurah bagi gereja-Nya, membangkitkan umat pilihan-Nya. Hari inilah harinya, Tuhan. Hari inilah harinya, Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak bagi Dia. Mari bersorak bagi Dia. Anggur baru, anggur baru tercurah, penuhi umat-Nya. Tes, satu, tes. Dengan sukacita. Tes, satu. Minyak baru tercurah. Minyak baru tercurah, urapi umat-Nya, nyata kuasa-Nya. Sambil bertepuk tangan dan sambil bersalam-salaman dengan teman kiri dan kanan kita, lemparkan senyum yang paling manis. Buktikan kalau Roh Kudus ada di dalam hati kita. Kita nyanyikan sekali lagu ini lebih keras lagi dan bertepuk tangan. Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapan-Nya yang ajaib memulihkan, memulihkan umat-Nya. Roh Kudus tercurah bagi gereja-Nya. Roh Kudus tercurah bagi gereja-Nya. Jemaat Tuhan, minyak baru sudah tercurah di dalam kita, anggur baru sudah diberikan buat kita. Kita masih terus ingin menyanyi satu buah lagu sebelum kita masuk ke dalam ibadah kita. Kita nyanyikan lagu Roh Kudus Hadir di Sini, di dalam hati kita, di kiri dan kanan kita, di dalam gereja ini, di dalam keluarga kita. Kita nyanyikan lagu ini dengan sungguh-sungguh. Kita nyanyikan dan nyatakan bahwa Roh Kudus hadir di sini, mengalir di Bait Suci. Roh Kudus hadir di sini, mengalir di Bait Suci. Mengalir di Bait Suci. Perkara besar pun terjadi, kuasa mujizat nyata. Bila Roh Allah sedang bekerja. Sekali lagi, Roh Kudus, Roh Kudus hadir di sini, mengalir di Bait Suci. Perkara besar pun terjadi, kuasa mujizat nyata. Bila Roh Allah sedang bekerja, tiada yang mustahil, tiada yang mustahil, dan tiada yang sukar. Bila Roh Allah turut bekerja, tiada yang mustahil bagi orang percaya. Bila Roh Allah turut bekerja di antara kita. Puji Tuhan, sekali lagi kita mau katakan Roh Kudus. Roh Kudus hadir di sini, mengalir di dalam hati kami, di dalam Bait Suci. Dengan Tuhan Yesus, perkara apa pun yang ada dalam hidup kita, kuasa mujizatnya akan nyata untuk menyelesaikan seluruh permasalahan yang saat ini kita alami. Kita nyanyikan sekali lagi lagu ini, Roh Kudus Hadir di Sini. Roh Kudus hadir di sini, mengalir di Bait Suci. Perkara besar pun terjadi, kuasa mujizat nyata, karena Roh Allah sedang bekerja. Tiada yang mustahil, tiada yang mustahil, dan tiada yang sukar. Bila Roh Allah turut bekerja, tiada yang mustahil bagi orang percaya. Bila Roh Allah turut bekerja di antara kita. Bila Roh Allah, bila Roh Allah turut bekerja di antara kita. Haleluya, selamat memasuki ibadah. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selamat wari Minggu man banta kerina. Ipersingeti kami guna kebadian ibadahta, mari si nonaktifken HP-ta ntah pe siban bas mode silent. Guna menyambut barisan prosesi, mari jemaat radu ras kita tedis. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo, Minggu 24 Mei 2026, GBKP Runggun Bogor Barat. Bidang Koinonia. Moria, PA Moria gabungen ilakoken i bas wari Sabtu, 6 Juni 2026, jam 10.00 WIB i Gereja GBKP Bogor Barat. Pembicara Pendeta Sedihati Gea, M.Th., arah Gereja Kristus Kartini Bogor nari. Kenca dung ibadah, ilanjutken ku seminar UMKM, iharapken kehadiren kerina Moria. Permata, akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan tema Story of David pada hari Minggu, 24 Mei 2026, sepulang ibadah Minggu di ruang baca. Mari Permata membaca Alkitab bersama. Dua, akan dilaksanakan Sportify Permata pada hari Minggu, 24 Mei 2026, jam 14.00 sampai 18 WIB di GOR IPB. Mari Permata olahraga bersama. Selanjutnya, akan dilaksanakan Porseni Permata, Jakarta, Kalimantan, pada tanggal 12 sampai 13 September 2026. Untuk perlombaannya akan ada olahraga dan seni. Bagi Permata yang memiliki minat dan bakat, silakan mengisi link survei yang sudah dikirim melalui WA Group Permata. Selanjutnya akan dilaksanakan PA Permata pada hari Sabtu, 30 Mei 2026, di Gereja GBKP Bogor Barat. Untuk info lengkapnya akan diinfokan di WA Group Permata. Saitun. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis, 28 Mei 2026, jam 9.30 WIB i Saung DUB Mbuah Page. Tuan rumah keluarga Nande Ombar Tarigan, Nande Riswan Tarigan, ras Nande Rendi Perangin-angin. Pengelayasi ibabai Pertua Emeritus Nande Risna Tarigan. Doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, 30 Mei 2026, jam 7 WIB i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi kehadiren kerina jemaat i bas doa pagi. Doa pagi ibahan man kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. Selanjutnya KAKR, PA remaja akan diadakan pada hari Minggu, 24 Mei 2026, jam 10 WIB di rumah pastori dengan pembimbing PA Diaken Bapa Adea Tarigan, tuan rumah keluarga Pertua Bapa Moses Sembiring, keluarga Bapa Michael Sukatendel, dan keluarga Bapa Ojora Pelawi. Selanjutnya, akan diadakan retreat remaja Klasis Jakarta Kalimantan pada hari Sabtu sampai Minggu, 27 sampai 28 Juni 2026 di Village Resort Bogor. Biaya pendaftaran Rp200.000 per anak, subsidi runggun Rp200.000. Pendaftaran ke wali kelas remaja, Bang Tobi, paling lambat tanggal 7 Juni 2026. Bidang diakonia. Karitatif, irawat i RSUD Bogor, Ruang Batu Tulis B1, turang seninanta Nande Adi Ginting, Sektor Salabenda, tanggal 18 seh 22 Mei 2026, janah gundari enggo mulih ku rumah, sitotoken maka i bas wari-wari si reh enda, kekelengenta enda reh sehatna. Ngapuli ku keluarga Bapa Marcel Barus, Sektor Salabenda, ilakoken i bas wari Rabu, 27 Mei 2026, jam 19.30 WIB, i Gereja GBKP Runggun, Bogor Barat. Renungen ibabai Pendeta Melda Beru Tarigan, ngerana mewakili Runggun, Pertua Bapa Gabriel Sinulingga, mewakili Kategorial Permata. Enggo idilo Dibata turang seninanta Julita Beru Sembiring ntah pe Nande Fiona Tarigan, Nora Diaken Samudra Kisah Tarigan, Kabid Diakonia GBKP Runggun Ciledug, i bas wari Rabu, 15 April 2026, i Rumah Sakit Murni Teguh Ciledug. Janah enggo ikuburken i bas tanggal 17 April 2026 i TPU Tanah Kusir. Ngapuli klasis ilakoken i bas wari Senin, 25 Mei 2026, jam 19 WIB, i GBKP Runggun Ciledug. Si mewakili GBKP Runggun Bogor Barat, Pertua Diaken Sektor Salabenda. Selanjutnya, bidang kesehatan. Seperti kita ketahui, donor darah merupakan program rutin 3 bulan sekali dilaksanakan. Sehingga kami dari Seksi Kesehatan ingin mensosialisasikan dan mengajak seluruh jemaat untuk ikut serta dalam aksi donor darah yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, 31 Mei 2026, jam 9 sampai 12 WIB, di ruang Sermon Runggun Bogor Barat. Diharapkan partisipasi semua jemaat. Pendaftaran bisa di WA Grup Warga Bogor Barat atau di WA Grup PJJ sektor masing-masing. Adapun syarat dan persiapannya, syarat donor darah, sehat jasmani dan rohani, usia 17 sampai 65 tahun, bagi wanita tidak sedang hamil atau menstruasi, minimal 12 minggu atau 3 bulan dari donor darah terakhir. Persiapan sebelum donor darah, sebaiknya cukup tidur malam sebelum donor darah, sarapan atau makan terlebih dahulu, tidak mengkonsumsi obat selama 3 hari sebelumnya. Ada agenda tambahan dari Nutrilite, bisa cek komposisi tubuh, sosialisasi kesehatan usus yang akan dilakukan secara bergantian bagi para pendonor yang sedang antri dan sesudah selesai donor darah. Kegiatan ini tidak dikenakan biaya. Selanjutnya, bas sekretariat nari, enggo terbentuk Panitia Kerja Rani tahun 2026, gelar-gelar panitia terlampir i lembar momo. Selanjutnya, data kehadiran kebaktian Minggu PJJ ras kategorial PA bulan Januari sampai April 2026, e pe terlampir i lembar momo. Momo tambahen, enggo pe siidah i depan sebelum masuk ku bas ruang gerejata, lit stan BPK Gunung Mulia, guna banci sinen ntah pe situkur buku-buku si sesuai man kita. Selanjutnya, Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun periode tanggal 18 seh 24 Mei 2026, bage pe selamat ulang tahun perjabun i bas periode yang sama. Tuhan si masu-masu kam kerina i bas pertambahan umur ras pertambahan ulang tahun perjabunndu, tambah kemalemen atendu i bas wari-wari si reh enda. I bas wari enda silakoken LPS, e maka kita persembahen dua kali. Persembahen enda radu sitaruhken ras persembahen si biasa. Si barem momo i bas wari enda, momo selengkapna banci sibaca i bas WA Group Warga Bogor Barat ntah pe WA Group sektorta masing-masing. Gundari iundang kami man bandu kam si sekali enda denga erkebaktin i gerejanta enda, guna banci sipetandaken man kerina jemaat. Mari sipernen kaus kemuhenta. Adi la lit, masuk kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 113, bait 1 ras 3. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Meda aku nduari daging bugis pe, sanga tunduh aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Pegegemin aku wari sendah pe, pedauh Kam min dosa ras percuban pe. Gelah kuikutken min kataNdu e. Kam kupujiken i bas doni e. Kebaktin Minggu Pentakosta si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata erpalasken Lukas 1 ayat 35a. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 118, bait 1 ras si peduaken. O Kini la ngasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia, silakoken secara responsoria. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 245, bait 1 seh 3. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Dibata mpetetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Bage me pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda. Sebab la sieteh kuga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken." Dibata si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah, sabap Kesah e mindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata. Roma 8 ayat 26 seh 27. Sipuji Tuhan, alu ngendeken kitab ende-enden nomor 197, bait 1 seh 3. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Sope kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari sidengkehken pujin arah PJJ Sektor Yasmin. Terpuji gelar Tuhan arah persembahan puji-pujin PJJ Sektor Yasmin. Bengket kita ku pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Keluaren 35, ayat 30 seh 35, iogeken kami secara tunggal, mari kam kerina perpulungen nengkehken i bas pusuhta sekalak-sekalak. Keluaren 35 ayat 30 seh 35 alu batang belinna, tukang-tukang si beluh erbahan kemah perjumpan. Nina Musa man bangsa Israel, "Tuhan enggo milih Besalel, anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena. Guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak ras tembaga nari. Erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu, ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin jadi tukang ukir, ras tukang tenun si ngasup erbahan lenen halus, wol biru, ungu ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe, janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang si mejile." Si barem pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Puji-pujin si meganjangna man baNdu, o Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga. Bapa si melias, Bapa si erkeleng ate man kami. La mereken kami kegeluhen tanpa arah, tanpa tujuan. IkirimNdu penampat man kami, e me kap Kesah Si Badia. Ras wari enda Tuhan irayaken kami wari nusurna Kesah Si Badia. Tuhu-tuhu meriah kal ukur kami. Maka kentisik ate kami ipakeken kami waktu kami guna ndengkehken kataNdu. Mari Tuhan, Kesah Si Badia tetap si erkuasa bas kami kerinana. Si mereken kami konsentrasi penuh i bas kami ndengkehken kataNdu. Rikut pe si mbereken kengasupen man kami guna ngangkai kataNdu. Maka pakeNdu Tuhan kemahenNdu pandita kami, Kam si ngajari ia, kai si jadi kata Dibata, sura-sura Tuhan, endalah si peseh man kerina perpulungenNdu. Dage ngeranalah Kam Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus kami enggo sikap ndengkehkenca. Amin. Syalom, mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, wari raya Pentakosta, ibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 seh 52. Kitab Kisah Para Rasul 13 ayat 47 sampai 52. Mari sipepayo Pustaka Si Badiata, ogeken kami secara tunggal banci siikuti bas pusuhta sekalak-sekalak, bagenda nina. Sabap Tuhan enggo nuruh kami alu kataNa, "Enggo Kutetapken kam jadi terang man kalak si la nandai Dibata, arah kam me keselamaten seh ku kerina doni." Megi si enda meriah ukur kalak si lenga nandai Dibata, jenari ipujina Tuhan erkiteken kataNa. Janah kalak si enggo ipilih Dibata gelah ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap, jadi tek. Kata Tuhan mbar ku belang-belang daerah e. Tapi iajuk-ajuk kalak Jahudi diberu-diberu si tergolong ihamati kalak, si tutus nembah man Dibata, bage pe pembesar-pembesar kuta e, gelah ilawanna Paulus ras Barnabas. E maka mulai me isiksa kalak ndai Paulus ras Barnabas, jenari ipelawesna ia i bas daerah e nari. Iapusi Paulus ras Barnabas abu i bas tapak-tapak nahena, jadi sada tanda persinget kempak kalak e. Jenari lawes ia ku Ikoni. Ajar-ajar si i Antiokia dem alu keriahen dingen Kesah Si Badia. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata man banta i bas wari raya Pentakosta enda. E maka isapa kami kam lebe kerina kekelengen kami. Selamat Hari Raya Pentakosta. Ya, meriah ukurta, e maka mari salam-salaman kita, sapih kanan kiri kita. Ya. Hari ini adalah hari Pentakosta. Ya, kekelengen ni Tuhan, engkai makana kita patut ermeriah ukur i bas wari enda? Sebab wari enda e me kap wari Pentakosta, wari nusurna Kesah Si Badia, ras sekaligus ini adalah hari raya gereja dimulai. Ya. Permulaan gereja itu adalah ketika turunnya Roh Kudus ke atas murid-murid. E makana enda situhuna kita juga sedang merayakan hari raya gereja pertama sekali ada di tengah-tengah dunia ini. Ras kekelengen ni Tuhan, adi berdasarkan bahasa aslina, bahasa Junani, Pentakosta itu berasal dari kata Pentekoste. Ya. Artinya adalah ke-50. Lain dari itu tidak ada. Pentekoste artinya ke-50. Dan kekelengen ni Tuhan, bagi ning kami ndai, peristiwa Pentakosta juga adalah peristiwa yang penting bagi kehidupan kita orang percaya. Jadi selain Natal, selain Jumat Agung, selain Paskah, ya, selain kenaikan Tuhan Yesus ke surga, Pentakosta juga adalah perayaan bagi kita umat Kristen. Sebab kai si padanken Dibata, la kupediat kam melumang. Ya. Kutadingken kam nangkih aku ku surga guna nikapken ingan man bandu. E maka i bas waktuna kari, nusur me Kesah Si Badia, Roh penghibur, Roh kebenaran man bandu kerinana, nina Tuhan Jesus man ajar-ajar piga-piga ribu tahun si lewat. Ras kekelengen ni Tuhan, tambahenna ka, gelah ka tambah ya pemahaman kita, Pentakosta tidak hanya hari turunnya Roh Kudus, tapi sebenarnya Pentakosta itu juga adalah hari syukur panen bagi orang Israel. Ya. Hari syukur panen. Maka kalau orang Korea, nina, banyak beberapa gereja ketika hari Pentakosta mereka melakukan hari raya panen, ntah pe kita kerja rani bage me ia. Ya. Jadi dicurahkan Tuhan berkat-berkat lewat hasil bumi yang mereka tanam pada saat itu, maka mereka bersyukur dan bersukacita dan membawa persembahan kepada Tuhan. Itu juga adalah Pentakosta. Lalu pengertian Pentakosta selanjutnya adalah turunnya Taurat Tuhan, 10 hukum Taurat kepada orang Israel ketika mereka berada bas Deleng Sinai. Ya, jadi kepeken Pentakosta enda sebelum turunnya Roh Kudus juga adalah sudah ada, ya, perayaan yang dilakukan pada saat itu. E makana kekelengen ni Tuhan, ketika hari turunnya Roh Kudus di Yerusalem atas murid-murid, kalau nanti kita baca di Kisah Para Rasul 2, ya, je peristiwa nusurna Kesah Si Badia man ajar-ajar Tuhan Jesus, kalau kita perhatikan, ribuan orang pada saat itu sedang berkumpul di Jerusalem. Kenapa? Karena mereka pada saat itu memang sedang merayakan hari Pentakosta, hari syukur panen, dan juga memperingati turunnya Taurat dalam kehidupan mereka. E maka paksana nterem kal kalak pulung paksa si. Ya. Dan termasuk murid-murid Tuhan Yesus dan juga ada 120 murid-murid lainnya pada saat itu. E kari banci sinen i bas Kisah Para Rasul 1 ayat 15. Jadi, yang dipenuhi ataupun dicurahkan Roh Kudus pada saat itu tidak hanya 12 murid-murid, tapi itu sekitar 120 orang nina Alkitab menyaksikan man banta. Maka adi siidah kekelengen ni Tuhan, mulai kin Yesus mate, enca keke ia, enca keke ia 40 wari ia ras ajar-ajarna berada di bumi ini. Setelah itu dia naik ke surga, 10 hari kemudian baru turun Roh Kudus. Maka kita perhatikan situhuna paksa si ajar-ajar lit denga i bas kebiaren. Mereka sedang dalam ketakutan. Kenapa? Karena mereka ini kan diintai, kan begitu ya. Karena mereka dianggap sebagai pengikut Yesus, mereka dianggap sebagai pengkhianat lah ningen, mereka dianggap sebagai orang-orang yang menistakan agama pada saat itu. E makana baik kalak Romawi, baik mahkamah agama, sangana ndaram-ndarami kalak enda. E makana situhuna ajar-ajar Tuhan Jesus paksa si lit i bas kondisi ketakutan. Tapi mereka patuh dengan firman ataupun apa yang disampaikan Yesus, ya, sebelum dia naik ke surga, sebelum Roh Kudus turun atas engkau, maka engkau harus tetap di Jerusalem dan berdoa. E makana engkai mulai kin wari Kamis ndai, dung kenca kita ngelakoken kebaktin kenca Tuhan Yesus nangkih ku surga, ada 10 hari berdoa di GBKP. 3 hari kita lakukan di rumah, lalu 7 hari kita lakukan bersama-sama di sektor ataupun gabungan. Artinya, ya, kita sedang patuh dengan perintah Tuhan. Kita bersama-sama 10 hari khusus berdoa. Dan luar biasa kekelengen ni Tuhan, adi ikutindu bas bukuta Pekan Doa GBKP, kita diajak mendoakan pekabaran Injil. Ya, me bage, melala kal daerah-daerah PI dituliskan di buku kita itu, dan itu kita doakan satu persatu. Dan nanti kalau kamu lihat, jangan buang buku kita itu, ya. Simpan susun buku kita itu, sebab di lembaran terakhir itu disebutkan semua nama-nama daerah PI di GBKP enda. Bage pendahin Kesah Si Badia harapan semakin, ya, luas pekabaran Injil, semakin banyak orang yang menerima karya keselamatan Tuhan Yesus. La ngenca kita, bagem ia. E maka radu ras kita ertoto, maka sibelasken me bage 7 wari enda ndai, sibelasken gelar-gelar daerahna, perpulungenna, runggunna. Aku secara pribadi saja, labo kueteh, labo kuangka, caka kin e ya, bas pusuhku ka, sanga kubegi, ntah sanga kubelasken. Oh, bas pusuhku ka, kudarami ka jadina informasi. Oh, kepeken i je. Bage me luar biasana kekelengen ni Tuhan. Berdoa kita bersama-sama, dan akhirnya apa yang terjadi? Ketika murid-murid pada saat itu setia berdoa, akhirnya Tuhan berikan mereka Roh Kudus. Tuhan curahkan Kesah Si Badia paksa si e man bana. Yang awalnya mereka ketakutan pada saat itu, ya, bisa dikatakan mereka sembunyi pada saat itu, tapi dengan turunnya Roh Kudus atas mereka, ya, lit kuakap slide, ya, bagem kira-kira gambaran Kisah Para Rasul pasal 2. Ketika Roh Kudus itu turun, ya, dalam bentuk lidah-lidah api nina, e makana si pertama kal si idah ajar-ajar banci ia ngerana dengan bahasa-bahasa daerah pada saat itu, dan semua bisa memahaminya. Kata Dibata bage harusna, bicara dalam bahasa kai pe sibelasken, ngangka kalak bage me ia, paham orang. Bage me ia maksudna. Bukan berarti akhirnya sentabi bukan kita mau mengkomplain ada aliran-aliran tertentu ya, dengan mengatakan bahasa roh itu siralaba, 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 meser nanamna, bukan begitu ya, kan gitu ya. Me lit bage ia bahasa roh ningen, me bage. Kadang-kadang kita pe bingung, me lo siangka kal, kai nge maksudna, la lit bas kita sama sekali pertumbuhan paksa megikenca. Kita bukan mau mengkomplain atau mau merendahkan, kai gelarna, aliran-aliran tertentu kerna si enda, labo. Tapi berdasarkan teks, ini firman Tuhan yang bicara. Ketika mereka bicara dengan bahasa-bahasa lain, ketika dipenuhi dengan Roh Kudus, semua ngangka, semua mengerti, dan semua dikuatkan oleh itu. Em pendahin Kesah Si Badia, bagem ia. E makana selanjutna kekelengen ni Tuhan, hal yang paling luar biasa banci siidah. Ketika Roh Kudus itu sudah berkuasa atas murid-murid Tuhan Yesus, Paulus, yang pada saat, maaf, bukan Paulus, Petrus ya, yang pada saat itu yang paling merasa bersalah, ya, karena dia sudah mengkhianati Yesus, lalu banci sikataken si kedekah enda pang kel ia ngerana, enggo runduk nari bagem ia. Lanai lit kai pe adi siidah mulai kisah-kisah Yesus bangkit, tidak ada terlalu kita lihat bagaimana aksi-aksi dari Petrus. Perban memang merasa bersalah, takut, semua campur jadi satu pada saat itu. Tapi lihat nanti di pasal 2 Kisah Para Rasul, mulai dari ayat 14 ya, sampai ayat 47 ya. Ndarat Petrus. Setelah dia dipenuhi Roh Kudus, ndarat ia, e maka khotbah ia. Dan khotbahnya berapi-api, jelas kata Dibata pesehna man kalak si hadir paksa si e, maka kata Dibata nyaksiken pada saat itu juga 3.000 orang minta dibaptis. Em pendahin Kesah Si Badia kekelengen ni Tuhan. Dan tidak sampai di situ. Dan akhirnya pekerjaan Roh Kudus itu semakin luar biasa. Dan itulah yang menjadi teks kita pada hari ini. Kisah Para Rasul 13 ayat 47 sampai 52. Ya. Paulus, kita sama-sama tahu, dia juga adalah buah dari pekerjaan Roh Kudus. Yang awalnya dia adalah seorang pembenci Kristen, tapi menjadi pencinta Kristen. Yang awalnya dia itu mengejar-ngejar orang Kristen dan menyiksa orang Kristen, akhirnya dia mencari jiwa bagaimana tambah umat Tuhan, tambah orang menerima keselamatan. E makana kekelengen ni Tuhan, teksta enda, adi sioge kari mulai kin i bas ayat si pertama, ya. Enda adalah misi penginjilan pertama Rasul Paulus. Ya. Dan teks kita menceritakan pada saat itu dia pergi ke Antiokhia di Pisidia. Kenapa dijelaskan Antiokhia di Pisidia? Karena kekelengen ni Tuhan, ada dua Antiokhia dalam Alkitab kita. Antiokhia yang pertama, di situlah pusat markas pelayanan para penginjil Rasul Paulus pada saat itu, itulah Antiokhia di Siria. Ya. Jadi di situ sudah memang gereja mula-mula ada. E makana mulailah penginjilan pertama Paulus pada saat itu, mereka pergi ke Antiokhia di Pisidia. Kalau teks kita menceritakan, ya, di Antiokhia Pisidia itu banyak orang Jahudi. Orang Jahudi tahu kita ya, dia adalah orang Israel, bage me ia nai Israel. Dalam artian dia hanya mengakui Taurat pada saat itu. Hanya menerima 10 hukum Taurat. Mereka belum mengenal Yesus, bahkan belum menerima Yesus sebagai Mesias. E makana kekelengen ni Tuhan, luar biasa Paulus dan Barnabas. Dia adalah buah dari Roh Kudus itu. E makana amin gia ndauh pe Antiokhia i Pisidia enda, e pe tetap ipala-palaina erdalan melayani ku je. E makana lit sada kebiasaan ajar-ajar Tuhan Jesus, adi mereken pengajaren ia, dia masuk ke bait-bait suci dulu ini, ke rumah-rumah ibadat orang Jahudi pada saat itu, sinagoge bage me ia. Sebab percaya dia, di situ banyak orang Jahudi yang belum menerima Yesus sebagai Mesias, e maka perlu kapna je ibere pengajaren, tambah si e, orang-orang di bait ataupun di rumah-rumah ibadat itu adalah orang-orang yang suka mendengarkan pengajaran biasanya. E makana kuakap e pe banci jadi strategi kita ngelakoken penginjilan. Me bage nge enda ya, jenari mulana masuk kita min. Suka min dia soal pengajaran-pengajaran, gelah banci kita berdiskusi. Dan itu yang dilakukan Rasul Paulus dan juga Barnabas pada saat itu. E makana awal mulana kekelengen ni Tuhan, melala kal kalak si rate ngena nandangi penginjilan Rasul Paulus ras Barnabas enda. Bahkan melala si ngikutken ia. E makana i bas wari Sabat enda, bas rumah ibadat ndai Paulus enggo nehken kata Dibata pengajaren, e maka tole-tolen kalak enda. E maka ipindokenna ka segelah wari Sabat selanjutna pe kari, reh ka Rasul Paulus ras Barnabas, berekenna ka pengajaren kerna keselamatan, kerna Injil. Tapi kepeken kekelengen ni Tuhan, amin gia pe melala kalak Jahudi paksa si e nggit ngaloken pengajaren Rasul Paulus ras Barnabas enda, nggit ngaloken Injil, tapi sebagian orang juga banyak yang tidak suka. Kan begitu ya hidup ini ya. Katanya apa kalau hidup ini? Biasanya kalau kita punya fans, kita juga diingatkan pasti ada juga haters kita nih, namanya bage. Kalau ada yang memuji-muji kita, jangan terlalu cepat naik kuping, karena bisa jadi juga di tengah-tengah puji-pujian yang disampaikan kepada kita, lit kang kalak si la cocok kapna kita. Ngatakenca kita supaya tetap eling, kan gitu ya. Sadar diri, mawas diri, tetap rendah hati. Me bage kekelengen ni Tuhan. E makana melala ka kalak Jahudi si la nggit ngaloken kerna kata Dibata, Injil yang disampaikan oleh Paulus pada saat itu, yang tidak suka sama sekali. Komplain ia. E makana kai ilakokenna paksa si e kekelengen ni Tuhan, itu yang menjadi teks kita pada saat itu, ibujukna nina ndai jenda me bage, ibujukna diberu-diberu si tergolong mehamat paksa si e, rikut pe pembesar-pembesar kuta. Dalam artian dia butuh deking yang orang hebat ini, kan gitu dia. Orang penting. Uga segelah Paulus ras Barnabas enda lanai melanjutken pelayanenna, lanai pembarken kata Dibata paksa si e i Antiokia i Pisidia. Ya. E maka ihasutna, iajuk-ajukna, e makana si terjadi pas bagi iharapkenna ras irancangkenna. Maka kata Dibata i bas ayat 50b kai nina, e maka mulai me isiksa kalak ndai Paulus ras Barnabas, jenari ipelawesna ia i bas daerah e nari nina. Ya, diusir Paulus dan Barnabas. Sebelum diusir, dia sempat disiksa. Itu konsekuensi dari kita setia mengikutkan Tuhan. E makana bicara lit lalap tersungkun-sungkun bas pusuhta, kenapa ya jadi orang Kristen itu susah sekali? Kenapa ya mengikut Kristus itu banyak sekali tantangannya? Ya, Yesus kita sendiri pun mengalami itu. Ya. Kenapa? Supaya kita dimurnikan kekelengen ni Tuhan. Supaya betul-betul ya layak hidup kita dalam Tuhan, sebab kita hidup di tengah-tengah dunia ini banyak sekali tantangan, banyak sekali godaan si banci erbahanca kita erdosa. E maka perlu sekali penempaan, kan begitu ya. Kai nina Yakobus, emas yang logam mulia itu saja ditempa, ya, mengalami banyak sekali proses, maka banci ia jadi logam mulia, ras genduari siidah ras sieteh nge uga mergana emas e. Ya. Bahkan lalap sikataken emas itu adalah investasi yang paling menjanjikan ninta ka, me bage. Nabunglah dengan emas ninta ka. Sebab naik, naik ngenca hargana, labo pernah turun ninta ka. Emas itu saja harus ditempa, dimurnikan berulang-ulang sampai hasilnya betul-betul yang terbaik, asli, lanai lit si deban-si deban je, logam-logam yang lain di situ, kan begitu. Apalagi engkau, me bage nina Yakobus ya. Apalagi engkau orang percaya, maka engkau juga harus berulang-ulang ditempa supaya engkau menjadi murni di hadapan Tuhan. E makana tantangan demi tantangan, pencobaan demi pencobaan, kesusahan, kesulitan harus kita hadapi kekelengen ni Tuhan. Me bage nge enda me. Tapi bagi Paulus ras Barnabas, tetap lit i bas ia Kesah Si Badia. Uga maka lit tetap i bas ia Kesah Si Badia, tetap ibangunna relasina dengan Tuhan. Dia bangun komunikasi dengan Tuhan. E makana Kesah Si Badia i bas ia pe tetap mereken pengertin, mereken pengajaran. Jadi nanti kalau kita buka ya, Alkitab kita, Yohanes 14 ayat 6, kai kap ndu nina tugas Kesah Si Badia man banta, e me kap mereken kita pengertin. Ya, Yohanes 14 ayat 26, memberikan kita pengertian, memberikan kita pengajaran, mengingatkan kita akan firman Tuhan. Em nina dahin Kesah Si Badia i. Dan itu yang dialami oleh Rasul Paulus dan Barnabas pada saat itu, sekalipun pada saat itu ada tantangan, ada pencobaan, dia harus disiksa karena memberitakan firman Tuhan, la ia gentar sitik pe. Sebab percaya ia dengan firman Tuhan. Dia ingat firman Tuhan. Dia tahu bagaimana Yesus, ya. E makana megegeh ia. Ngasup ia tetap ndalanken kegeluhenna alu mehuli, setia ia. Bahkan tidak goyah sama sekali dia dalam terus menjalankan firman Tuhan itu. E makana kai selanjutna kekelengen ni Tuhan si ilakoken Paulus ras Barnabas? I bas ayat 51, nina bas Pustaka Si Badia, iapusi Paulus ras Barnabas abu i bas tapak-tapak nahena, jadi sada tanda persinget kempak kalak e, jenari lawes ia ku Ikoni. Jadi, labo ia bertahan i je. Labo empetkenna, me bage nge ya. Tapi lit memang perintah Jesus ketika dia memilih murid-muridnya, ya, terlebih ketika mengutus para pekabar-pekabar Injil, di kitab Injil ini bisa kita lihat, kai nina Jesus, "Kalau engkau ditolak di kampung itu, pergilah dan kibaskanlah debu tanah di kakimu." Bage nina Jesus langsung man ajar-ajar paksa si. Kalau ada yang menolak engkau, ya, kibaskan debu tanah. E makana kai nina ndai jenda, itu menjadi satu tanda persinget kempak kalak e. Kai ertina? Dalam artian bahwa Paulus dan Barnabas sudah melakukan tugasnya. Dia sudah melakukan apa yang menjadi tanggung jawab sebagai orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus. Pembarken kata Dibata ku kerina ingan, ku kerina kuta-kuta. Tapi kalaupun dia harus ditolak, ya, Tuhan Yesus mengatakan, "Tidak apa-apa, tinggalkan." Bahkan debu tanah ne pe ula baba, bage me ia. Cukup sampai di sini, me bage tempa-tempa e, me bage. Maka kita pe bage ka, bicara tolak kalak kita, kibasken bas pusuhta e, bage maksud kami, ula tading bas pusuhta. Yang sering terjadi kan begitu kan? Apa kata firman Tuhan Efesus 4 ayat 26? "Jangan sampai benam matahari engkau menyimpan luka marahmu kepada orang lain, sebab iblis bisa bekerja di situ." Me e ngerbanca kadang-kadang enggo erdosa kita, latih ukurta, engkutkut pusuhta nandangi kalak si deban. Nokoh kel ia ninta. La sikibasken bas pusuhta e me bage. Tolakna kel aku, bage kel ia man bangku. Ya, nokoh kel ia. Benar memang kita mungkin di posisi yang benar. Tapi kekelengen ni Tuhan ketika itu bermalam dalam diri kita, bahkan berhari-hari, bahkan menahun-nahun, kita menjadi berdosa. Siapapun kita. Ya. Kalau itu menahun-nahun, tiap jumpa kita, sakit takalta. Tiap siidah ia, erderek ipenta. Ninta. Nca, adi siidah ia senyum, "Kutah ia gua barenda pe." Ninta ka. Kan jadi berdosa kita kan? Betul tidak? Menurut tidak berdosa. Itu membuat kita jadi berdosa. Maka kibasken. Ya, kibasken, lupakan. Mungkin tah lanai banci bagi si gelgel kel kam membangun relasindu dengan dia, ya. Bisa, biasanya cipika-cipiki kam jumpa biasana me bage. Ntah enda lanai terbandu cipika-cipiki. Labo dalih, tapi jangan ada dendam. Jangan ada amarah. Kibasken nina. Itu anak-anak Tuhan yang dipenuhi dengan Roh Kudus, kan begitu dia kekelengen ni Tuhan. E makana gelah ngasup kita, megegeh kita ertoto. Dalam seminggu enda kekelengen ni Tuhan, aku luar biasa kal kuakap, ya, moderamen kita memberikan tema-tema seminggu ini tadi. Aku kusaksiken, la ngenca kam, aku pun dikuatkan. Aku kan sering bersaksi begitu ya, lewat firman Tuhan yang kubaca, yang kupelajari, yang kusampaikan, imanku pun semakin dikuatkan. Tentang doa. 6 hari kita diberi contoh tokoh-tokoh. Kita pekan doa tahun ini nggak muluk-muluk. La muluk-muluk. Lo mesera kal kam nafsirkenca pe bage me ia. Bicara la pe kukhotbahken, la kukhotbahken pertua diaken, kam pe enggo angkandu. Kita diajak belajar dari tokoh-tokoh. Hari pertama kita belajar dari Daud. Ya. Daniel, maaf, Daniel. Di tengah-tengah bangsanya pada saat itu mengalami, ya, perkara-perkara kehidupan yang sangat berat, reh ia meseksek, mengisngis mindo man Tuhan. Lalu kita belajar dari Jesus Kristus. Ya, dibangunnya keintimannya dengan Tuhan dengan dia menyempatkan waktu khusus berdoa. Bahkan semalam-malaman nina kata Dibata. Lalu Istepanus, ketika dia berdoa, sekitarnya saat itu sedang marah, murka, benci kepada dia. Tapi ketika dia mengadahkan kepalanya ke atas, dia melihat Yesus. Dia melihat kemuliaan Tuhan. Bage ma dia ertoto e. Bage ma dia ertoto. Payo tuhu sekelewet enda melala perkara, melala masalah. Tapi kalau kita fokus ke Tuhan, kita berdoa, ada kelegaan. Maka akhirnya Estepanus ngatakenca, "Tuhan, alokenlah tendingku." Totalitas ia. La ngenca babahna si ngerana berkomat-kamit menyampaikan doa-doa, tapi hidupnya pun dia serahkan kepada Tuhan. Dan dia mampu mengampuni orang-orang yang bersalah pada saat itu kepada dia. Ula kirandu Tuhan, kai si bahan kalak enda man bangku. Kita diajari, ternyata berdoa itu juga harus memampukan kita mengampuni orang sekitar kita. Bahkan nina, "Ula kira Tuhan, kai si bahan kalak enda man bangku." Uga adi pertotonta. Lalah ninta, "Tuhan, sakit kal kuakap. Tersinggung kal aku banna. Ya, nokoh kal kuakap ia. E maka Tuhan, hukumndu ia." Lalah bage si pertotonta, Moria. Cilaka ban ia Tuhan, cilaka. Ula senang ban geluhna, ula, ula, ula Tuhan, ula, ula. Sakit kal e, sakit. Belajar dari Stefanus, dia meneladani Tuhan Yesus yang sudah habis-habisan dihajar pada saat itu, dirajam, dipermalukan, bahkan sampai mati. Tuhan Yesus bilang apa di kayu salib? "Tuhan, ampuni mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Dan itu berbuah di Stefanus ketika dia juga mengalami hal yang sama. "Ula kira, Tuhan, kai si bahanna man bangku. Ampuni, ampuni, Tuhan," nina. Itu kalau orang yang dipenuhi dengan Roh Kudus. Me bage nina kata Dibata, berulang-ulang kalau kam lihat kemarin Stefanus itu, ia sekalak si demi Kesah Si Badia, nina. Maka perlu kam pertanyakan dirindu. Kalau kam belum mampu mengampuni orang di sekitarndu, jangan-jangan Roh Kudus itu tidur saat ini dalam dirindu. Ya kan? Setiap kita ini ada Roh Kudus dalam diri kita. Setiap kita yang percaya kepada Yesus Kristus, ada Kesah Roh, Kesah Si Badia tu bas kita. Tapi dekahen kita, kesah si bas kita si bahan, me bage. Lanai Roh Kudus, Roh Kudis. Maka ketawari pe hal-hal si la mehuli si dalanken. Ya. Itu kita lihat Paulus dan Barnabas. Dia apusi nina ndai, debu bas nahena. Dia lupakan sekalipun dia sudah disiksa, sekalipun dia ditolak. Dan yang paling luar biasa, kekelengen ni Tuhan, kai si terjadi i bas ayat 52, kerina kalak si enggo ngaloken Kristus, ya. I bas Antiokia i Pisidia ndai, ya kan, ada orang-orang yang sudah menerima Kristus, ya, yang percaya kepada Kristus pada saat itu. Kalaupun ada tantangan, kalaupun pada saat itu Paulus dan Barnabas yang sudah mengajar mereka, sudah meninggalkan mereka, tapi mereka semua tetap dipenuhi dengan sukacita karena ada Roh Kudus dalam diri mereka. Maka orang yang dipenuhi Roh Kudus juga adalah orang-orang yang mampu selalu bersukacita. Ya, sekalipun banyak beban hidup yang harus dihadapi. Bagi Paulus, penjara pe ia, "Bersukacitalah," nina. "Bersukacitalah," sekali lagi kukatakan, "Bersukacitalah," penjara, ye. Isiksa labo lang. Ya. Bicara tah la pas kel uang masuk, dolar pe genduari gah dahndu tah uga, me bage. Bicara ntah la sangkut-sangkut kel kita soal harga dolar, tapi banci jadi kita juga terimbas karena itu, kan begitu. Banyak yang berdampak, pekerjaan kita, kehidupan kita sehari-hari kita, banyak sekali. Tapi kalau kita tetap meminta pertolongan Tuhan, Roh Kudus itu bekerja atas kita, maka kita tetap sanggup untuk bersukacita. Dan apalagi yang kita lihat yang menjadi peran Roh Kudus dalam kehidupan kita. Adi sinen ndai i bas bacaan si pertama kita, ogen kita, kitab Keluaran 31 ayat 1 sampai 11. Ada disebutkan di sini nama Bezalel dan juga Oholiab. Dia pada saat itu adalah orang-orang yang dipercayakan menjadi tukang untuk membuat kemah perjumpaan, tabernakel. Ya. Dan teks kita mengatakan bahwa idemi Dibata ia alu kesahna. Kan begitu. Dan ketika Roh Kudus itu berkuasa atas dirinya, lihat kekelengen Tuhan, melala kal talenta si lit i bas ia. Begitu kan? Banyak sekali talenta, kepentaran-kepentaran, kengasupen, pengertin, erbahan barang-barang si mejile nina. Jadi ula kari kapndu adi idemi Kesah Si Badia kita khotbah kita ngenca beluh, bage maksudku. Ya. Tapi kepeken pemeteh-pemeteh doni enda pe dalam artian keterampilan, ya, bakat, kan begitu. Juga ternyata itu juga Allah oleh pertolongan Roh Kudus. Coba kam perhatikan, misalnya kam pintar bernyanyi, suarandu bagus. Tapi kalau kam tidak minta pertolongan Roh Kudus, coba perhatikan apa yang terjadi. Sorandu si mejile ndai pe banci lanai kari mejile. Betul? Maksudnya apa di sini? Mejile sorandu. Nca suruh kam rende misalnya muji Tuhan jadi song leader la kam nggit. Lit mo piga kali sora Pardis membutuhkan suara bariton nina, me bage. Mejile sorandu. Mejile ban Tuhan sorandu. Tapi reh kam, ya sibuk, me bage. La teraturken waktu, nindu ka man pengurus tah pe man naras misalna. Coba kam perhatikan lama-lama bagaimana suarandu itu. Coba kam perhatikan. Tapi coba kam perhatikan kalau kam dipenuhi dengan Roh Kudus, lalu kam pakaikan suara kam itu untuk memuliakan Tuhan, lihat apa yang terjadi. Si mejin pe barenda sorata jadi mejile. Si nai ngerana pe kita fals, ngerana ula rende ya. Ngerana pe kita fals. Tapi perban nggit kita sipakaiken, perban idemi Kesah Si Badia kita dipakaikan untuk memuliakan Tuhan. Erbeluhna kita, me bage. Erjilena sora kita, nai bagi toge keriting nge si idah not-not ah. Banci sungkunndu anak-anak sora Pardis enda. Anak-anak kita sekarang KKR, ada beberapa orang yang diajar naras, ya. Percaya kel aku, perban idemi Kesah Si Badia ia, nggit ia erlajar, enggo angkana. Tambah pemetehna bage maksud kami. Bagi aku pe pandita, ya, awal mula aku jadi pendeta, jadi vikaris, aku pernah kusaksiken. 10 menit pe aku la ngasup khotbah, genduari 1 jam pe kurang kuakap. Ya. 10 menit e, gelah tehndu, ya, sanga aku Bengkulu, tah piga kali kundul aku bas kursi enda, tah piga kali bolak-balik aku kamar mandi. Mesui beltekku, perban kai stres. Tapi karena terus, terus, terus minta pertolongan Roh Kudus, dipakaikan, dipakaikan, me idahndu. Siapa yang tidak tahu Pendeta Melda? Sombong ya, tidak boleh. Itu tidak Roh Kudus, itu tidak Roh Kudus ya. Itu tidak Roh Kudus itu. Tapi bage maksudku, perban nggit kita ya diajari, ditolong, dipimpin oleh Roh Kudus bagi Besalel ras Oholiab ndai. Beluh ia. Kai pe banci banna, tambah si e i bas ayat 34 kai nina, la ngenca pemeteh e bas ia, tapi ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Kalau kita dipenuhi dengan Roh Kudus, kai si lit bas kita enda lanai ngenca erguna man banta, tapi pe ngasup kita mbagikenca man kalak si deban, erguna ka. Ya, ada kaderisasi, mampu kita mengkader orang, nina. Makana kekelengen ni Tuhan, mari i bas wari enda ya. Pindo lalap Kesah Si Badia si nampati kita. Ertoto kita. Berdoa kita, baca firman Tuhan. Karena dengan demikianlah Roh Kudus itu bisa berkuasa atas kita. Jangan malas baca firman Tuhan, jangan malas berdoa. Sebab kai terakhir kekelengen ni Tuhan, bas slide si terakhir, karena setiap orang yang dipenuhi Roh Kudus, ya, lit empat hal jenda catat kami, dia akan mampu menjadi orang-orang yang taat. Ya. Hanya orang yang dipenuhi Roh Kudus yang mampu taat kepada Tuhan, patuh nandangi Tuhan. Makana adi PJJ dingen PJJ ia, adi PA dingen PA ia. Bereken persembahandu, berekenna persembahanna. Itu adalah orang ciri-ciri dipenuhi Roh Kudus. Lalu yang kedua, menjadi terang seperti Paulus ras Barnabas, ya. Mampu dia memberitakan firman Tuhan, ke mana pun dia, dia selalu membawa firman Tuhan. Dan itu juga yang sangkut pautnya dengan yang ketiga, mampu dia menyaksikan Kristus. Ya, bagi nina lagu, ya. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja, kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Dalam artian, orang yang dipenuhi Roh Kudus, bicara tatap kalak ayona, idah kalak je kemuliaan Raja, idahna wajah Kristus i je, labo wajah si deban bage. Ya. Kubelasken ka kari salah ka bage maksudku. Labo wajah si deban idahna, wajah Kristus tiap tatapna kita. Da me kapna e makana tole-tolen atena jumpa ras kita. Sebab kai? Lenga kita ngerana pe, tatapna saja, malem kel kapna. Pernahlah tah lang bagi pengalamanndu? Jumpa sekalak jelma, pasti pernah ya? Pasti pernah. Dan yang terakhir ya, ketika sekalipun ya kita mendapat tantangan, bahkan ditolak, la seh sura-surata, tapi kita tetap mampu bersukacita. Itu adalah ciri-ciri orang yang dipenuhi Roh Kudus. E maka kekelengen Tuhan, situtup me pekan doata seminggu enda, alu kari kita ngaloken lakon persadan si badia. Jadikenlah enda jadi gegeh man banta, jadi semangat baru man kita. Bagem keleng ate Tuhan si enggo nggit ngorbanken dirina man banta. Alu darehna, alu kulana. E makana harapan ini bukan sebatas formalitas. Ya. Tapi ini adalah perjamuan kudus, nina akapndu, perjamuan kudus. Kita masuk dalam perjamuan kudus dengan Tuhan. Jadi mulai dari nanti kita menerima roti, anggur, cara dan sikap kita kudus min bage me ia. Seh kari kita i bas ndalani wari-wari kita, sijaga e kekelengen Tuhan, tetap sicidahken Kesah Si Badia erdahin i bas kita. Amin. Ertoto kita. Malem kel ate kami Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu i bas wari Pentakosta enda. IpersingetinNdu kami bahwa Kam mereken Kesah Si Badia man kami. Maka i bas kami kerinana lit Kesah Si Badia e, si mereken kami lalap pengertin kerna kai si jadi sura-sura Dibata, si mereken lalap man kami gegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami. Rikut pe si pengasup kami tetap bersukacita sekalipun banyak tantangan, banyak penolakan-penolakan dunia ini terhadap kami. Maka Tuhan, ajarindu kami tetap rembakken diri kami ras Kam, membangun relasi kami dengan Kam, segelah tetap nggeluh Kesah Si Badia i bas kami kerinana. E maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana kita bengket ku bas liturgi lakon Persadan Si Badia, nutup Pekan Doa GBKP tahun 2026. Maka mari sipersiapken dirita, ras ipersingeti kami man bandu kekelengen kami, anak-anak ntah lit si lenga ngawanken, atau pe i bas masa penggembalaan, i bas kesempaten enda lenga kam banci ikut. E maka mari perlebe sipersiapken dirita, bersaat teduh kita kentisik. Senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus, genduari sibengketi me lakon Persadan Si Badia kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan. Janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Jesus. Bagi Jesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto aku man bandu, gelah ersada min ia kerina, ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata, sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku me kita lebe si pemena. Kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Si peduaken, kurang waktuta erbahan pertoton ras keluargata. Si peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Si peempatken, kurang tutus notoken gerejata, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Si pelimaken, kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda, e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta, alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta mperobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Jesus Kristus, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna, ialoken Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage, kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la harus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Jesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungenna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. E makana perpulungen ni Tuhan, mari tedislah kam. Janah aloilah penungkunen enda. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Jesus Kristus. Ras si peteluken, erpadan kam nggit ngkelengi Dibata, teman manusia, ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahilah gundari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nina i bas ukurna. O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken penderkuhku, o Tuhan, begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu. Amin. Genduari kekelengen ni Tuhan, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sesiok liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 176, bait 1 ras si peduaken. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, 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 buatken." Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, nina, "Buatken, buatken. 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 Panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken. Buatken. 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 bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken." Buatken. Buatken. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken." Buatken. Buatken, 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 buatken. Inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagela perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Perpulungen ni Tuhan, malem kal ate kalak si tubuhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Terpuji Tuhan, i bas kita enggo banci ngelakoken lakon persadan si badia nutup pekan doata i bas tahun enda, e makana i bas keriahen ukurta, tanda pengataken bujurta, sibaba persembahenta ku Tuhan, si endesken kari dua kali, ras Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 373. si ncukupi geluhku. Pemerendu la terkira bangku, pendahinndu ipasu-pasundu. O Tuhan, malem ateku, kekelengenndu simpar man bangku. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, mari ertoto kita. Malem kal ate kami, o Tuhan, sebab i bas wari Minggu enda tetap ipantaskenndu kami guna nehken persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasundulah Tuhan kai si enggo ipersembahken kami enda, gelah pe tetap erguna nandangi pelayanan-pelayanan pembarken Berita Si Meriah i tengah-tengah gerejandu. Ras si tading i bas perpulungen, Kam si masu-masusa, tetap berekenndu kepentaren i bas mengkelolasa, rikut pe tambah-tambahindu rejekina, arah pendahin bage pe usaha si sangana idalankenna, gelah arah si enda pe Tuhan tetap iidahna kerna keleng ate Tuhan bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, i bas kesempaten enda ertoto kami nandangi gerejandu GBKP Runggun Bogor Barat. Malem kal ate kami, i bas kami tetap banci erkebaktin i bas wilayah enda, i bas gedung gereja enda. Maka itotoken kami lingkungan sekitar, kerina warga-warga pe tetap meriah ukurna ngalo-ngalo kehadiren kami. Maka ajarindu pe kami selaku ngawani GBKP, baik kami Bogor Barat bage pe Bogor, gelah pe ernanam min kehadiren kami nandangi lingkungan sekitar kami. Maka kerna rencana ngelitken tapak gereja si peduaken, enda pe Kamlah si masu-masusa Bapa. Bagi katandu ngatakenca kami harus terus bergerak arah pendahin Kesah Si Badia, gelah pe tambah-tambah kalak si erkemalangen man Tuhan, tambah-tambah gereja i belang-belang doni enda, termasuk i bas wilayah Bogor enda. Maka usaha si ilakoken panitia rikut ras kerina majelis dua runggun, Tuhan si masu-masusa. Persada arih kami, gelah pe Tuhan si terbaik banci iputusken kami ras tujunna guna mempermuliaken Tuhan, uga segelah tambah-tambah terus jemaat Tuhan, tambah-tambah kiniteken kami. Bage pe Tuhan, totoken kami nandangi kerina dahin-dahin tri tugas gereja i bas sada minggu enda ilakoken kami. Arah momo pe ndai enggo ibegiken kami kegiatan-kegiatan, baik i bas kategorial Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, Tuhan si masu-masusa, segelah pe kerina anak-anak Tuhan si bertugas, tuhu-tuhu mempersiapken diri arah penampat Kesah Si Badia ilayanina kerina perpulungen ni Tuhan. Khusus kami kerina si iundangndu Tuhan, bas kerina kegiatan-kegiatan enda pe, Kam ka si ngingetken kami, Kam ka si ngajari kami, pentar makeken waktu kami, mengkelola hati pikiran kami, gelah banci ka hadir kami bersekutu, belajar firman Tuhan, menyembah Tuhan, membangun kebersamaan. Bage pe kegiatan-kegiatan si debanna pe tetap itotoken kami ku bas tanNdu saja, Tuhan Dibata kami. Bage pe Tuhan, nandangi rencana i bas wari Rabu enda kari, ilakoken kami me kebaktin ngapul-ngapuli nandangi kekelengen kami, keluarga Bapa Marcel Barus. I ja i bas piga-piga waktu si lewat orang tua si nikelengi kami enggo lawes ngadap ku Kam. E maka enda pe kari Tuhan, ajarindu kami ngaturkenca alu mehuli, gelah kebaktin enda pe banci jadi pengapul, jadi gegeh man keluarga, rikut pe tetap iidahna uga keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe tetap itotoken kami nandangi kekelengen kami keluarga-keluarga si berduka cita i bas paksa enda, baik keluarga Bapa Livia, baik keluarga Bapa Axel. Gelah pe harapan kami tambah-tambah gegehna i bas ia ngaloken situasi enda, tetap iendeskenna kegeluhenna ku Kam Tuhan Dibata kami, percaya kami Kesah Si Badia si mereken ia pengapul i bas ia ndalani situasina. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi kerina anak-anakNdu si ngelai i tengah-tengah gerejaNdu enda, baik baik bas Moderamen nari, Klasis nari, bage pe kami Runggun Bogor Barat, baik pendeta-pendeta kami yang aktif, yang emeritus, pertua diaken kami, pertua diaken emeritus kami, guru-guru KKR kami, pengurus-pengurus, panitia, tim, detaser, vikaris, kerina itotoken kami, Tuhan. Kesah Si Badia tetap si erkuasa nandangi kami kerinana, si mereken pengertin, rikut pe pengajaren man kami, uga kami harus ncibalken diri kami, ndalanken pelayanan kami, segelah pe ertambah-tambahna kiniteken pengawani perpulungenndu arah kerina pelayanan si ilakoken kami. Kam ka tetap si mencukupken kerina kebutuhan-kebutuhan kami, ras percaya kami Tuhan tetap melawat kehidupan kami. Bage pe malem ate kami nandangi anak-anak Tuhan si tetap terlibat i bas pelayanan i tengah-tengah gerejandu, khusus i bas wari Minggu enda, pemusik kami, song leader kami, tim multimedia, tim ibadah, admin kami, koster kami, si ngalo-ngalo, ras kerinana Bapa si la ibelasken kami sada persada, Tuhan yang tetap memperlengkapi kehidupannya, Tuhan mencukupkan kebutuhannya, tambah-tambahi talentana, dan tetap semangat melayani, gelah arah anakndu enda pe tetap terpuji Kam, Tuhan Dibata kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi piga-piga kekelengen kami si bas paksa enda, yang sangat membutuhkan pertolongan Tuhan lewat kesehatan bas daging kulana. E mekap kekelengen kami si piga-piga waktu si lewat sempat irawat, e mekap biring nande Adi Ginting, Bapa Christian Sebayang. Bage pe terus itotoken kami nandangi pandita kami, Pendeta M.K. Sembiring, Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Sari Surbakti, Nande Morina, Bapa Ivan Sitepu, Bapa Ian Depari, Nini Iting Udas, Samuel, ras banci jadi lit i bas paksa enda kondisi kesehatan kami pe lenga bo maksimal kal Tuhan. Kerina itotoken kami. Mekuah atendu, pasu-pasundu tambar, pasu-pasundu pangan, kerina si konsumsi, gelah pe jadi kesehatan gegeh si mbaru bas daging kula. Dan yang paling utama, Tuhan, berkati hati, pemikiran, gelah pe tetap ia positive thinking, tetap bersemangat, sebab kata Dibata pe ngatakenca hati yang gembira adalah obat. E maka tek kal kami payo tuhu paksa enda, tubuh mereka lemah, lemas dan segala macamnya, tapi kami yakin dan percaya ada kekuatan yang datang dari Tuhan dengan hati yang tetap sanggup untuk bersukacita. Keluarga yang mendampingi, Tuhan berikan tetap ketenangan hati, Tuhan tambah-tambahkan semangat, kesehatan, gelah pe banci tetap ilayanina, idampingina kerina kekelengen kami enda. Bage pe meriah ukur kami, Tuhan, nandangi kekelengen kami si berulang tahun i bas periode minggu enda. Si berulang tahun ketubuhen lit kekelengen kami, Nande Morina Tarigan, pertua kami Bapa Lavanya Tarigan, Bapa Alvaro Ginting, Rasita Siska Beru Bukit, lit kekelengen kami Krista Demina Beru Bukit, Claudia Immanuela Beru Sipayung, Mahendra Wijaya Ginting, Bapa Ivan Sitepu, Nande Nia Barus, Boyke Suranta Barus, Nande Ozora Pelawi, Edelta Safire Kembaren, Bapa Tias Meliala, Bapa Juna Surbakti, Saprijal Peranginangin, Rio Ginting, ras bage pe Andre Guru Singa. Kerina kekelengen kami enda Tuhan itotoken kami sehat panjang umur ia. Rikut pe meriah ukurna katawari pe, icukupkenndu segala kebutuhenna, ras bage pe pasu-pasundu, pendahin usaha ntah pe rencana-rencana, gelah arah si enda pe tetap ia ngasup ngataken bujur man bandu, ras kegeluhenna tetap ipakekenna jadi pasu-pasu man sekelewetna. Bage pe ertoto ka kami nandangi kekelengen kami, keluarga-keluarga si berulang tahun perjabun i bas periode minggu enda. Keluarga Bapa Kevina Sebayang, keluarga Bapa Etan Bangun, keluarga Bapa Saimara Ginting, keluarga Bapa Kris Bangun, ras keluarga Bapa Leri Bangun. Malem kel ate kami i bas tambah umur perjabunna, harapan kami tetap ia sikeleng-kelengen, sepengodak sepengole, saling melengkapi dalam setiap kelebihan ataupun kekurangan, tetap Tuhan jawab doa-doa yang menjadi kebutuhan di tengah-tengah keluarga, gelah ia pe tetap malem atena, jadi keluarga si sempabu, jadi pasu-pasu man kami kerinana. Bage pe Tuhan i bas kesempatan enda, ertoto ka kami nandangi kerina ngawani perpulungenndu, nandangi erbage-bage kecibal kegeluhenna, ntah lit paksana sangana lit perbeben, kiniseran, kelatihen ukur, mari Tuhan ajarindu ia tetap erpengendes ku Kam saja. Pasu-pasundu ka anak-anak kami, Tuhan, baik anak-anak kami KKR, Permata, i bas kerina perjuangan kegeluhenna sangana idalanina, terkhususna anak-anak kami i bas minggu-minggu enda masuk i bas ujian-ujian akhir semester, kenaikan kelas, rikut pe anak kami si kelas telu pe sangana berjuang untuk naik tingkat yang lebih tinggi, terlebih anak-anak kami Permata si paksana nimai kerna hasil perguruan tinggi negeri. Enda pe kerina iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan, la lit si metahat i bas Kam. Percaya kal kami, anak-anak Tuhan tetap diberkati seperti anak panah yang terus melesat menjadi berkat bagi orang-orang sekitarnya dan tampil berprestasi menjadi teruna-teruni Tuhan. Bage pe Kam si masu-masu kerina Saitun kami, sehat panjang umur, meriah ukurna katawari pe jadi ingan penggurun, teladan man kami kerinana. Rikut pe jabu-jabu si la kuh pe terus itotoken kami, megegeh ia ndalani wari-warina, tetap ia ngasup ngataken bujur man baNdu. Rikut pe Tuhan, kerna masalah-masalah si debanna pe tengah-tengah kegeluhen kami, kerina enda iendesken kami ku bas tanNdu, ras la lupa kami tetap notoken bangsa ras negara kami. TatapNdu idahndu, Tuhan, uga genduari situasi kondisi negara kami. Dampak dari kondisi dunia sangat besar i tengah-tengah keadaan bangsa dan negara kami, baik masalah ekonomi, baik masalah-masalah si debanna, Bapa. Maka mari, Tuhan, pasu-pasuNdu pemimpin kami. Ia pe dem alu kekurangan ras keterbatasen, mekuah ateNdu, Bapa. BerekenNdu ia kepentaren, tambah-tambahiNdu gegehna, hikmat kebijaksanaan, gelah pe ngasup ia ngaturken si terbaik dan yang paling benar buat negara kami, bangsa Indonesia enda, gelah kami pe rakyat Indonesia tetap damai sejahtera. Rikut pe kepelbagean kami, ajarindu kami saling menghargai, gelah dame tetap kami tading i bas bumi Indonesia enda. Doni pe dengan segala perkara-perkarana, bangsa-bangsa sangana si bertikai, enda pe harapan kami pasu-pasuNdu setiap pemimpin-pemimpin negara diberikan kerendahan hati, supaya tidak hanya mementingkan kepentingan diri sendiri, tapi bagaimana Tuhan peduli ia nandangi negara-negara si deban. Bicara lit pe perbedaan-perbedaan, kelebihan, kekurangan, mari Tuhan ajari kami saling menerima sada ras debanna, sebab tek kal kami, Kam tetap si masu-masu kondisi kegeluhen kami. Bagem Tuhan, dungkenca kami erkebaktin, mulih ka kami ku rumah kami masing-masing. Kam si masu-masusa kai si enggo ialoken kami bas wari enda, jadi pasu-pasu man kami, pasu-pasu man sekelewet kami. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan radu ras kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende arah Kitab Ende-enden 413 ayat 1 ras 2 saja. Kawali perpulungenndu, Tuhan, i bas dalan ni geluh, i bas mari situtup kebaktinta, alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Jesus ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen i Tuhan, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, ibadahta enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Dibata, masuk kita ku bas paksa teneng si benaken. Amin. Kami seluruh majelis ngataken selamat wari Minggu man banta kerina, man kam pendeta ras liturgos kami ipersilaken kami ku lebe pintun, guna sisalamen ras jemaat. Man bandu si berulang tahun pertubuhen ntah ras pe ulang tahun perjabun, ipindoken kami pe kam sekalian cinder i depan pintun guna sisalamen ras jemaat.